Ar ôl yr holl sylw, yr holl edrych ymlaen, mae'r gwell wedi dechrau'r Esbrec. Be ni fel te? Gary, neu ddechrau fy ti? Nes i fwynhau e. Fe ni'n gweud rhwng ffrind, mae yna gran yn perthyn iddi. O ti'n gwybod bod ni'n mynd i edrych yn dda gyda rwy'n fel Mark Evans yn cyfarwyddo. Mae'r stori'n symud yn dda, mae yna ddigon o bethau sy'n mynd ymlaen, cymleth efo orgymleth, a mae'r perfformiadau'n gweithio hefyd. Mae'n neis i gael rhywbeth o'r safon ma, dyn ni no. Eli, ges ti di blesio? Do. Dwi'n dechrau symud oddi wrth teledu, mae rai fi ddeud. Ond o'n i'n gweld hwn yn drama ffilmic iawn, ac y treni ydy bod ni mond yn mynd i weld hi ar faint bynnag ydy maint sgrin yn teledu ni. Mi fydd yn gret gallu gweld y mas yma o waith mewn awyrgylch cinema, ynde? Ond hyfryd iawn, iawn, iawn. Hudolus. Keith, oedd y dyledu di digon mawr? Tynnu bas y da, i dweud y gwir. Ond oedd yn llenwi'r sgrin, oedd delweddau cryf iawn, gwaith camera arbennig o'r dda. A jyst defnyddio golau naturiol a golau artiffisial mewn ffordd dwi heb gweld ar S4C, erioed o'r blaen.